Khulumbaikha joto takhuk tei bukhuk song tai lamsogo ani o channel o. Phaidi chwng tini nailainai Tiprainfo.com o koyekta job notification phaijak. Phaidi chwng abono twi nailaino. Puilano tongo naidi urgent recruitment hinwi swijak for female candidates ni bagwi. Sudu bwrwi rokni bagwi simi obo. Should be graduate, should have basic knowledge of computer, should be well versed in English, should know steno, shorthand. Salary wngkha kunu swijak kwrwi, negotiable. Joining immediately no wngnai. Eligible candidates are requested to send the CV at the below address. Norok o jaga nongni CV pathogwi rohordi. Boni email address wngkha tiprainfo.agartala@gmail.com. Norok jodi kunu swngmung tongkha hwnkhe norok borok bai kwrwngwi mano. Boni contact number wngkha 03812413946. Boni obo land number. Norok 10 AM ni simi 4 PM jora borokno call khaimanai. Nugwi mano omo bwrwi rokni bagwi simi no, graduate wngna nangnai, tai basic knowledge, computer ni knowledge tongna nangnai, tai should be well versed in English, tai shorthand bo rwna nangnai, tai salary kunu mention khaijakya, joining immediately no ma khainai. Takhuk tei bukhuk song obo wngkha naidi VIP Road, Lichu Bagan, Agartala, West Tripura. Obo wngkha boni official address. Phaidi chwng tai kaisa nailainw, obo bongni hoiteno tai kaisa notification phaijak. Naidi obo wngkha tai kaisa notification. We are hiring. Join our team. Open position plus survey enumerator. Qualification nangnai 12 pass. Norok jodi obono twi interest tongkha hwnkhe nongni je CV boni WhatsApp number o rihordi, boni WhatsApp number wngkha 8259076102. Takhuk tei bukhuk song norok interest tongkha hwnkhe ba nongni CV pathogwi rihormano. Open position plus survey enumerator, qualification nangnai just 12 pass. Takhuk tei bukhuk song, tini bagwi aswkno, norok jodi interest tongkha hwnkhe ba apply khainai mano. Borok bai kwrwngwi mano, jodi norok bujiya wngwi tongkha hwnkhe borok bai kok salai naidi. Kaham hamya swngma poreno, saimama poreno norok join khaidi. Tini bagwi aswkno, nongni sinijak borokno share khaidi, jate borok bo omo information manthung, borok bo apply khaithung. All the best. Belai kheno hambai, khulumbaikha.